Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, e tae-roa-hia atu i te vāhi tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e te haʻamāuruururaʻa i te Atua, te hōroʻaraʻa mai i te aho ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ora, ʻia rave i tā tātou mau tuhaʻa ʻohipa, ʻia fārerei i te feiā o tā tātou i here maitaʻi, ʻia haere i te vāhi tā tātou hinaʻaro i te haere, i te raveraʻa i te ʻohipa tā tātou e au ʻia ravehia te reira ʻohipa i teie mahana. E tae noa atu, ia ʻoutou e pārahi ra i roto i te mau fare utuuturaʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea maoti te aroha o te Atua, i hōroʻa faʻahou mai i teie hora, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia fārerei, e ʻia fānaʻo i te ora tāna i hōroʻa mai nō tātou. Tae noa atu ia ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e te mau vāhi atoʻa, e taehia atu i te reo, e fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha. Nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, tā tātou nūmera, tā tātou i mātau maitaʻi, tā tātou mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e ʻāfaʻi mai tō ʻoutou manaʻo, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou, 40 45 59 60. Terā tā tātou nūmera, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, faʻatae mai i te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, ʻaore rā, te tahi o te mau uiraʻa, ʻeiaha ʻoutou e ʻoutou e taiā, ʻāfaʻi mai, ʻāfaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, mai te peu e pāhonohia atu i te taime ra, e pāhonohia atu. Nō reira, tē haʻamāuruuru faʻahou nei tātou i te Atua, nō te maitaʻi o tāna i niniʻi noa mai i niʻa ia tātou i terā mahana, i terā mahana e tae roa mai ā i teie mahana ʻāpī, te mahana 4, 18 nō Tiurai, 2024, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i tō tātou pārahiraʻa. Faʻaroʻo noa mai ai tā tātou haʻapurororaʻa. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te poʻipoʻi, fāriʻi faʻahou i tō tātou tuahine Clarita, e aha te huru i te poʻipoʻi? Maitaʻi roa e taeaʻe Philip, māuruuru nō tā ʻoe fāriʻiraʻa poupou, e tae noa atu i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, māuruuru i te mea faʻaroʻo tāmau mai nei ʻoutou i tā tātou faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa, nā roto i te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa haʻamāuruuru-atoʻa-hia ʻo Māʻuna nō te mea, ʻōna tē haʻapaʻo maitaʻi ra i tō tātou pitopito nō te faʻaroʻo mai i te taʻata. E ʻere anaʻe i Pōrīnetia nei, i te vāhi atoʻa o tāuʻahia atu teie haʻapurororaʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua nō te mea, e ʻere ānei te mea fānaʻo teie nō tātou i te faʻaʻiteraʻa i tāna parau nā roto i te mau moen i te tau, teie mau fānaʻoraʻa tā tātou nō te, ʻia faʻaroʻo mai tō te ao tāʻatoʻa nei, ʻia maitaʻi pauroa tātou i te roaraʻa o te mahana. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, e tae noa atu i te poʻipoʻi, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō ʻorometua Didier, mai Moʻorea mai. ʻIa ora na tō ʻorometua Didier. ʻIa ora na Philip, ʻia ora na Clarita, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa. Māuruuru te ʻorometua. Nō reira, ʻeita tātou e haʻamārirau, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa o te mana o te Vārua o te Atua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tauturu mai ia tātou, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro e faʻaoti au ia te pure nō tātou. Nō reira, ʻoia mau e tō mātou Metua here i te ao ra. ʻOia anaʻe i roto ia ʻoe e ʻite mātou teie parau mau, mai roto mai i tā ʻoe ʻevaneria. Nō reira, nā mua roa tē tāparu nei mātou ia ʻoe, ʻia tāmā ʻoe i tō mātou mau feruriraʻa, i tō mātou mau vaha, ʻia nehenehe tā mātou parau ʻia arataʻihia e te mana o tō ʻoe Vārua. Nō te mea te reira anaʻe te faufaʻaraʻa o tā mātou parau mai te peu e pārahi mai ʻoe i roto ia mātou. Haʻamaitaʻi mai te tuahine Clarita, tō ʻorometua Didier, tae noa atu iāʻu iho nei, e tae noa atu i tō ʻoe tāvini ia Mauna, e tei niʻa ʻoia i te mau pitopito nō te faʻaʻōhieraʻa i te haʻapurororaʻa, i te rāveʻa e ravehia nei nō teie tau, ʻia taeʻahia tā ʻoe parau i roto i terā vāhi, i terā vāhi, i roto i terā ʻutuāfare, e te mau vāhi atoʻa, e faʻaroʻo mai e te mau taʻata atoʻa, nā roto i teie rāveʻa nō te haʻapurororaʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia maitaʻi roa i roto i tā ʻoe faʻanahoraʻa. Nō reira, i roto anaʻe ia ʻoe, e tuʻu atu ai mātou i te faʻanahoraʻa, tāparu nei mātou ʻia pārahi mai e tae noa atu i te faʻaotiraʻa o teie ʻōpuaraʻa, e ʻia maitaʻi te mau parau atoʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu, e tuʻu atu ai mātou i tā mātou pure i mua i tō aro. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻahaʻamanaʻohia atu ra tātou i te roaraʻa o te atoʻa, tā tātou tuatāpaparaʻa tei roto ia i te puta a Ietu, tā Mareko i pāpaʻi, e nā Ietu teie ʻevaneria, ʻua nehenehe rā te Vārua o te Atua i te faʻaurua i tōna tāvini, ia Mareko e ʻo tē faʻatae mai ia tātou, e ʻua ʻite mai tātou, i te roaraʻa o te atoʻa, e fānaʻo tātou i te mau pāpaʻiraʻa, e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou e te ʻevaneria a Mareko, faʻataehia i roto i terā manaʻo e vai ra, ʻia au i te mau tuatāpaparaʻa, ʻua faʻataehia nā te mau ʻētene nō reira, tē vai ra te tahi mau vāhi e haʻapāpū ʻo Mareto i tāna tātararaʻa, nō te faʻaʻite ē, terā te oraraʻa o te feiā i ora na, e te feiā faʻaroʻo i ora na i te anotau o Ietu. E ʻua ʻite tātou e mea, te pāpaʻiraʻa a Mareto, teie, i roto i nā ʻevaneria e maha, teie te ʻevaneria poto roa, 16 noa mau pene, e te mea faufaʻa rā, nō te mea, eʻita ʻo Mareto e haʻamāuʻa, ʻeiaha paha e parau i terā parau haʻamāuʻa, eʻita rā ʻo Mareto e faʻarahi tōna taime i roto i te tātararaʻa o te mau ʻohipa. Haere ʻāfaro noa ʻo Mareto i te vāhi tāna e hinaʻaro ra, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto tō tātou oraraʻa. I teie hepetoma nei, ʻua rave mai tātou i te tamu parau nō terā mau faʻanahoraʻa, ei mārōraʻa o tei tupu i roto i te oraraʻa o Ietu. E aha te tumu i tupu ai te mau ei mārōraʻa, nō te mea paha ia ē, ʻaita atoʻa te mau taʻata e haʻati mai ra iāna, i māramarama, e aha te tumu o Ietu i haere mai i roto i teie nei ao. ʻUa tīaʻi te nūnaʻa o te Atua, te mau ʻāti Iuta, e ʻia haere mai te hōʻē Metia, nō te faʻaora ia rātou, e tā rātou māramaramaraʻa, haere mai e faʻaora i roto i te faʻatītīraʻa a te mana tīvira o te reira tau, e hoʻi te ʻāti Roma. Te pātireia nō Roma, e te raro aʻe, ʻo ʻĪteraʻera, i te reira haʻatītīraʻa, te reira faʻatereraʻa, e ʻua tiʻaturi paha rātou ē, e te reira te Metia, haere mai, mai te hōʻē ʻēmepera ra, nō te ʻāfaʻi, nō te faʻatupu i te tahi nuʻu, nō te ʻaroraʻa i teie pātireia e faʻatītī nei ia rātou. ʻAita rā ʻo Ietu i haere mai nō te reira, ʻua haere mai ʻoia nō te tahi atu faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te ora mure ʻore, te reira te mea faufaʻa, ʻeiaha te ora tā tātou e ora nei i teie nei ao, nō te mea, e oraraʻa vaivai aʻe te reira, e oraraʻa poto, 70, 80, 90, 100 paha matahiti, tā te Atua rā e faʻanaho, e tā Ietu hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou ē, terā ia oraraʻa e ʻaita tōna e ʻōtiʻa, e ʻātau e a muri noa atu. I teie hepetoma nei, ʻua ʻite mai tātou mai te monirē mai ā, te tahi o te mau ʻohipa, tā te ʻevaneria a Mareto, i te tuahine Clarita, i hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i teie mau parau ʻaimārōraʻa. Māuruuru, e Philip, nō te mau haʻamāramaramaraʻa mai tā ʻoe, ʻōmuaraʻa tā tātou paraparau i te, i roto i te mau mahana tā tātou i rātere mai nei, e te haʻamataraʻa a Ietu, tē ʻite ra tātou mā te pāpaʻihia e Mareto, tā ʻoe hoʻi e parau ra ʻaita ʻōna i faʻarahi te parau, ʻua haere ʻāfaro noa ʻōna i roto i te aʻo o te mau, te ʻevaneria, ʻia au te taʻata ʻia ʻitehia. E, i te oraraʻa o Ietu, te faʻaʻiteraʻa a Ietu i tōna oraraʻa mātāmua, te faʻaʻiteraʻa ʻōna, e aha te tumu o tāna ʻohipa, tōna tere i te fenua nei, mā te ʻite maitaʻi tātou, e aha te tere o tōna i te fenua nei, nō te haere mai e faʻaora ia tātou, ʻua ʻite maitaʻi Ietu ē, tē vai ra te mahana e pohe ʻōna i niʻa i te tātauro. Terā rā tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē te mau ʻevaneria tā Ietu i vaiiho mai, nō te arataʻi ia tātou i niʻa i te ora. Alors, i roto i te mau ʻohipa i orahia mai Ietu, te parau nō te faʻaoraraʻa i te maʻi, te parau nō te faʻaʻoreraʻa i te hara, te parau nō te tīahiraʻa i te mau temoni, te parau nō te tāpati, e aha te ʻohipa e au ʻia rave i te mahana tāpati. Tē vai ra hoʻi ia, te reira mau ʻohipa ʻo tei tupu, e tē vai atoʻa ra hoʻi te mau ʻohipa, ʻua haʻapeʻapeʻa mau taʻata, tē ʻimi hara ra rātou, e aha paʻi tā Ietu ʻohipa e haere mai faʻaʻite i te reira mau mea, te ao nei o te mea, ʻaita e arataʻihia ra i tā rātou faʻanahoraʻa ture, mau Pharisea, te mau ʻāti Iuta. E ʻua riro te reira e faʻaturoriraʻa i te manaʻo o te mau taʻata. Terā rā, tē vai atoʻa ra te mau taʻata e haere mai ra e hiʻo, e tē ʻite ra rātou, mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie, nehenehe ʻōna e faʻaʻore i te hara, nehenehe ʻōna e faʻaʻore i tō mātou maʻi pae tino, e te maʻi pae vārua. E ʻere ānei ʻo te mea tā Ietu tōna ia tere i te fenua nei, e oti tōna piʻiraʻa i te mau pipi, faʻariro ia ʻoutou e ravaʻai taʻata, ʻua piʻi ʻōna ia Revi, faʻariro ia ʻoe e ravaʻai taʻata atoʻa, e haere, ʻeiaha rā ʻoe e haere ʻahu collecteur d'impôt, mea, e ani tute, haere rā ʻoe e ani i te taʻata ʻia peʻe mai ia ʻoe. E ʻua parihia Ietu e tāna mau pipi ē, tē haere ra ʻoutou nā mua i te mau feiā viʻiviʻi. E ʻere ānei tē ora atoʻa ra tātou i te reira oraraʻa i teie mahana, te pariraʻahia, nō te faʻatupuraʻa i tō rātou mau manaʻo ʻiʻino, te reira, te tuʻuraʻa i te mau pāruru, ʻeiaha te ʻohipa ʻevaneria i haere i mua. Te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. ʻOia mau, ʻua ʻite mai tātou i te roaraʻa o teie hepetoma nei, mai tā te tuahine e faʻahaʻamanaʻo aʻe nei ia tātou, i te parau nō teie hapepa, o teie faʻaorahia, maoti te faʻaroʻo E vai ra i roto iāna e tōna mau nau hoa toʻomaha, ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa atoʻa e ʻiriti i teie tāpoʻi, ʻia nehenehe te tino o tō rātou hoa, teie hapepa, ʻia tae roa i mua i te aro o Ietu, e te parau hoʻi tā Ietu i parau atu i te hapepa, faʻaora vau, ʻua faʻaorahia tā ʻoe hara. ʻUa haere mai ʻōna ʻia faʻaorahia tōna tino, e te parau tā Ietu i parau atu i teie hapepa, faʻaorahia tā ʻoe hara. Mea atoʻa teie tātararaʻa tā te ʻevaneria e tauturu ra ia tātou, e te mea e au ia tātou nā mua roa ʻia faʻaorahia, maoti te parau o tō tātou vārua. ʻIa ʻore teie hara nō te mea, nā te hara e faʻatītī nei ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te ao nei. Te piti o te hiʻoraʻa o tā tātou i ʻite mai, ʻoia hoʻi terā ia parau ē nō terā i faʻahaʻamanaʻohia aʻenei tō tātou tuahine, nō teie taʻata ʻo Revi Mataio. ʻOia hoʻi, e terona teie taʻata, e te ʻohipa a te terona, e ʻo te haereraʻa e ani i te mau taʻata i ʻō fau i tā rātou tute, i teie pātireia e faʻatītī nei, i au ʻorehia te mau taʻata, nō te mea, e mau ʻāti Iuta te mau taʻata. ʻUa hoʻo rā, ʻua faʻarirohia rātou e mau feiā hoʻo ʻāiʻa, e ʻua hoʻo i tō rātou oraraʻa, nō te haere mai e faʻatītī i te ʻohiraʻa i te parau o te tute. E ʻua māʻiti Ietu i te hōʻē o rātou, ia Revi. E i te māʻitiraʻa, ʻua riri te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, e haʻati mai ra, e hiʻo mai ra te ʻohipa, nō te mea, e mau feiā viʻiviʻi te mau taʻata. E ʻere roa i te mea au, e ʻite nehenehe e hau atu, nō te ʻoaʻoa o Revi, ʻua hinaʻaro Revi e faʻatupu i te tahi tāmāʻaraʻa, ʻua tītau i te tahi atu o te mau terona, tae noa atu, ʻia ʻite tā Mareto pāpaʻiraʻa, feiā hara, ʻia au te hiʻoraʻa a te mau pāpaʻi parau, e tā te mau Pharisea, i tā rātou hiʻoraʻa, mau feiā hara teie. ʻAita rā ʻo Ietu, ʻua ʻite tātou ē te ʻevaneria nō te feiā hara ia. Nō reira ʻo Ietu e hinaʻaro ai, ʻāmui i roto ia rātou, nō rātou i parau ʻo Ietu ʻaita i haere mai nō te feiā maʻi ʻore, ʻua haere mai rāua nō te feiā maʻi. ʻOia, mau taeaʻe mau tuahine feiā maʻi anaʻe tātou, e au ia tātou ʻia tiʻaturi pāpū. Nānahi nei, ʻua ʻite mai tātou i te parau nō te tāpati. Nō te tāpati. ʻO vau te Fatu o te tāpati. E te ʻorometua Didier, mea huru māere atoʻa nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 23 ē, e tē haere atu ra ʻoia ia rātou nā te mau ʻāua tītona i te hōʻē mahana tāpati, ʻua huhuti haere ihora i tāna mau pipi i te tītona. E i roto i terā parau ē ʻua huhuti, rere roa aʻera te mau taʻata i teie mau pāpaʻi parau, mau Pharisea, i ʻite rātou te ʻohipa. E aha te tahi manaʻo, faʻahaʻamanaʻo i terā parau tā tātou i tuatāpapa inanahi. Te fifi i roto teie parau tā rātou, te parau ia, e ʻere i niʻa i te hutiraʻa. I te hutihutiraʻa rā i te mahana tāpati. Nō te mea, mai tā tātou i ʻite, mea haʻatura roa rātou te parau tahito ā, te parau a Mōte i hōroʻa mai. Teuteronome 23 ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra ʻia tae i roto i te tītona tupu a tō taeaʻe ra, e hutihuti noa atu ʻoe i te huero tītona i tō rima. ʻEiaha rā e rave i te tipi i te tītona a tō taeaʻe ra. I roto i te faʻanahoraʻa a Mōte i hōroʻa mai, te parau nō te hutihutiraʻa mai, te ʻotiʻotiraʻa mai teie mau māʻa iti o te tītona, ʻua tiʻahia. Te fifi rā ʻō nei te faʻahaparaʻa, te parau ia, nō terā mahana tāpati, te raveraʻahia teie tuhaʻa i te mahana tāpati. E te pāhonoraʻa a Ietu i muri mai, ʻua faʻaau ʻōna te reira mai te tau o Tāvita rā, i te taime i tāponi ai ʻoia, e te ʻimihia ra ʻōna e taparahi haʻapohe. ʻIa taiʻo na mai teie faʻahōhoʻaraʻa tāna, ʻua ʻamu ʻōna teie e parau faraoa ʻo tei mea, e faraoa teie faʻaineinehia nō te ʻohipa tetene, te auraʻa ra mea moʻa, e ʻite hoʻi te taʻata nehenehe e haʻuti. I roto te arataʻiraʻa mau, parau tahuʻa anaʻe, e tiʻa ʻia rave i te reira. ʻIa taiʻo na mai rā tātou roto ia Tāmuera 1, Tāmuera 1 pene 21, mai te ʻīrava 1 haere ʻīrava 6. E ʻite mai tātou ʻōna nei te ʻohipa i tupu na, e aha mau na te ʻohipa i tupu i te tuhaʻa te parau nō Tāvita. Teie te mea nō Tāvita, ʻua ani ʻōna teie nei māʻa nei i te tahuʻa, i te tahuʻa. Te uiraʻa a te tahuʻa, ʻua haʻapae ānei ʻoe i te ʻino? Te pāhono ra ē, ʻōna e tāna mau taʻata. I muri mai, Nā te tahuʻa iho i hōroʻa i teie nei, i teie māʻa nei. Faʻanahohia te māʻa mai te ture mai te tau mai ia, mea moʻa, eʻita e nehenehe e haʻuti. E nā te tahuʻa iho i hōroʻa. Te uiraʻa, e aha paʻi ʻoia i hōroʻa ai, te parau ia tā Ietu i faʻahiti ʻuna nei ia te mau Pharisea, te parau pāpaʻi parau, nō hōʻē ā ia tumu parau nō tāna ra mau pipi, i haere ra mai faʻifaʻi mai te māʻa. Te parau rahi ʻuna nei, mai te tau o Tāvita, nō terā taime, te fifi ra. Te poʻia ra. I faʻifaʻi ai i te parau pipi. I ʻamu, i hōroʻa atoʻa ai e teie nei tahuʻa nei, ia Tāvita ra teie nei mau māʻa nei. Te parau rahi ʻuna nei, te moʻehia ra te parau nō te tāpati mai te mea ra ē. ʻUna nei, e ue, te haʻamoʻa-noa-hia ra te mahana tāpati, mā te ʻite ʻore ʻo vai mau na terā mea moʻa. ʻO te moʻehia, ʻo te moʻa i roto i te faʻanahoraʻa. E i roto i te haʻapaʻoraʻa te reira, te moʻehia ra, te moʻehia ra te parau nō teie nei taʻata. Nō te taʻata te tumu i hāmani pāpaʻi, e ʻoia e parau, e ʻoia i muri mai, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. I terā paʻi e te pāpaʻi ia, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata nei. Terā, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, mea tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, ʻia hiʻo mai nei tātou i roto o te Faufaʻa Tahito, roto te mea hāmara, roto te parau nō te poieteraʻa, ʻua faʻahitihiti te parau inanahi nei. Roto te parau nō te poieteraʻa, i te mau mahana tātaʻitahi, hōʻē parau te pinepine, te matara mai, i oti ra te poieteraʻa, e mea maitaʻi. Muri mai poiete faʻahou ā ʻoia te ʻohipa ʻāti i tiʻahia i niʻa i tōna vairaʻa, oti anaʻe mai, e mea maitaʻi. Terā nō te taʻo e matara mai, tae roa atu i te ʻīrava 31, i te hoperaʻa i te mau mea atoʻa, ʻua poiete atoʻahia te taʻata i roto i te onoraʻa o te mahana, tē nā ʻō ra mea maitaʻi roa. Te auraʻa terā parau mea maitaʻi roa, tē faʻanahohia ra te parau nō teie mau ʻohipa atoʻa tei poietehia e mea maitaʻi, nō te taʻata. E ʻia hiʻo nei mai tātou roto i te parau nō te poieteraʻa, nā mua te taʻata i poietehia, i tuʻuhia mai i te tāpati i te hitu o te mahana. Te auraʻa te hitu o te mahana, e faʻatea iāna i roto i te parau te poieteraʻa. E ʻia taiʻo nei mai hoʻi ʻoe te pene 2 ʻīrava 1 i te ʻīrava 4. E ʻite te parau nō te hitu o te mahana nehenehe e faʻatea i roto i te parau nō te poieteraʻa, e hau roa atu. Te haʻamau ai ʻōna teie parau nei nō te tāpati, nō ʻoe te taʻata, ʻōna i haere, i haʻamanaʻo i te mea nō te aha, ʻua ʻite ʻōna tō ʻoe maitaʻi, ʻua ʻite ʻōna tō ʻoe, e aha te mea e ʻerehia ra i te hōʻē taʻata. E te mea hau roa atu e ʻerehia i te taʻata, maoti rā teie tāpati nō te aha. Nō te mea, ʻa tahi roa i pāpaʻihia i teie pāpaʻi, te Pīpīria i teie mahana, i taiʻo ai tātou teie mahana, mea mau, mea moʻa te Atua, tē nehenehe e parau. ʻIte tātou nehenehe e faʻaau terā parau ā, mea moʻa te Atua. E au ra ia tātou ʻia ʻite nā mua roa i pāpaʻiraʻahia te parau nō te Pīpīria, nō tāua ia te taʻata hara nei. I hōroʻahia i te mau taʻahiraʻa, e mea maitaʻi, e mea maitaʻi nō ʻoe te taʻata, e mea maitaʻi nō ʻoe, nō te mea hinaʻaro ʻōna iā ʻoe ʻia maitaʻi roa. I faʻanaho mai ʻōna i te tāpati nō te mea hōʻē ʻere terā i roto i te taʻata, teie mahana ʻaita paha ʻōna tāuʻa roa ra. ʻUa ʻite pāpū maitaʻi ra tē vai ra terā ʻere nō te aha. Nō te mea i roto teie ʻere te parau nō te tāpati, e ani ʻōna, e piʻi ra terā reo ē, ʻa tāmūtehia roa ʻoe. Terā rendez-vous. E faʻataʻa au i faʻataʻahia mai. E ʻaita atu, ʻere te mahana ʻē atu. ʻAita vau e parau ra ʻeiaha e pure, te mau mahana atoʻa, ʻaita roa atu. E tāpati, e mahana taʻa ʻē terā tei faʻataʻahia mai. Nā te Atua iho, te Atua poiete. Nāna iho i hōroʻa mai terā mahana, nō ʻoe te taʻata nei, nō ʻoe iho ā rā te taʻata nei, nō tō ʻoe maitaʻi nō ananahi. Hiʻo mai nei tātou, hiʻo mai nei tātou, tō ata maʻiri nei, te parau paʻi nō te tāpaʻo o te puaʻa, e te tāpaʻo a te Atua. Roto te hōʻē tāpaʻo, roto hōʻē terā tāpaʻo, hōʻē ʻohipa e au ʻia ʻite roa, ʻa tahi roa te Vārua Maitaʻi. Tā tātou ia tumu parau nō teie mahana. Te reira. Parau ia nō te Vārua Maitaʻi. Te parau nō te Vārua Maitaʻi, e au te Vārua Maitaʻi i roto i te taʻata nō te faʻaʻōhieraʻa ia tāua te peʻeraʻa i te Atua. Faʻaʻōhieraʻa ia tāua. E au, e au terā. E teie nei, e aha paʻi te parau nō te tāpaʻo. Te tāpaʻo, ʻoia ia te Vārua Maitaʻi e ʻohipa ana, ʻohipa mai te huru. ʻIa hiʻo nei mai tātou roto ia ʻApotarupo te pene 14, i roto teie merahi mātāmua tāna piʻi rahi. I roto te hōʻē tāpaʻo, e ʻitehia ʻo vai te Fatu. E ʻo vai, e tei hea tōna ʻōtiʻa. Hōʻē fatu. Te mea ïa, tē rave mai ra ʻōna hōʻē tāpaʻo, mai tā rātou ʻite i tō rātou tau. E tē ʻitehia i tō rātou tau, tē ʻitehia ra i niʻa i te tāpeʻa rima o te hōʻē ariʻi. ʻAore rā hōʻē taʻata e fatu ra hōʻē tuhaʻa, e ʻite i te reira i niʻa iho tōna tāpeʻa rima. E ʻia tāpau ʻoia i te reira, e ʻitehia ʻo vai teie fatu, e tei hea tōna ʻōtiʻa. ʻOia atoʻa ïa teie merahi mātāmua, ʻo vai teie fatu, ʻo tei hāmani te raʻi i te fenua. E ʻo vai, e aha tōna ʻōtiʻa, i te mau fenua atoʻa, i te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Te taʻa ra ïa teie tāpaʻo, teie tāpaʻo. Tā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, e faʻaʻōhie ia tātou, ʻoia ïa teie, ʻoia tāpati e ō ʻōna i roto. ʻAore, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. ʻEiaha te taʻata nō te tāpati. Tāpati. Tio te tahi parau i tā hinaʻaro parau, e pūʻoiraʻa nā tātou te mahana. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Didier, faʻahaʻamanaʻo mai i te tuhaʻa, e tuahine Clarita. Māuruuru e tō ʻorometua Didier, ʻia te vāhi peʻapeʻa, te ʻōmuaraʻa tā Ietu ʻevaneriaraʻa i Kaperenaumi, i Tarirea. Pauroa te mau ʻohipa tāna i rave, ʻua roaʻa te faʻahaparaʻa. ʻIa, ʻaita rātou i faʻahapa ia Ietu i te faʻaoraraʻa i teie mea hapepa. Te mea rā tā rātou i faʻahapa, e aha ʻoe e faʻaʻore i tāna, ʻaita tō ʻoe e tiʻa i faʻaʻore i tāna hara, ā? Hinaʻaro Ietu i faʻaʻite ia rātou, terā paʻauraʻa mātāmua i au, i ra paʻauhia tōna oraraʻa pae vārua, e ʻoutou, e au ʻoutou ʻia riro ei mau feiā o te tauturu i te mau feiā e tei roto i te fifi. Parce que e hiʻo na Ietu, mea ʻē tāna hiʻoraʻa, nui te mea tāna e ʻite ra, mea ʻē tā te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau. ʻIa te piʻiraʻa o Revi, e piʻiraʻa o Revi. E ʻere paha te piʻiraʻa te faʻahapahia, te taʻata rā ʻua roaʻahia atu te piʻiraʻa, mai tā Ietu hiʻoraʻa ia Revi, te hiʻoraʻa ʻōna i te ʻāʻau o Revi, e hiaʻai ra ʻōna ʻia ʻite, ʻia ora i te oraraʻa hau aʻe i tāna e ora ra. Terā, te hiʻoraʻa a te mau Pharisea, te hiʻo ra rātou ia Revi, e taʻata viʻiviʻi nō te mea, e ʻohipa viʻiviʻi tāna e rave ra. Te parau nō te mea, nō te haʻapaeraʻa māʻa. ʻAita paha, te haʻapae atoʻa ra paha rātou i te māʻa, ʻia ʻite tā rātou mau tārena, terā rā, e aha paʻi mau pipi a Ietu, ʻaita e haʻapae atoʻa, ʻaita paʻi e haʻapae, e nō te aha rātou haere e tāmaʻa, e te mau feiā rave hara. I tūraʻi Ietu ia rātou i te parau ē, e aha tā ʻoutou, e aha paʻi te au ia tātou, ʻia rave i te mahana tāpati. Mai pō e faʻaora vau i te mahana tāpati, e te mea e rave ra i tō ʻoutou ʻāʻau, tō ʻoutou terā manaʻo ʻino i tō ʻoutou ʻāʻau. E nehenehe ānei ʻoutou e manaʻo ʻino, faʻaʻite tō ʻoutou manaʻo ʻino i te mahana tāpati? Te mea paʻi ʻaita taʻata e ʻite ra, terā rā tā ʻoutou ʻohipa pari, te pari noa ra ʻoutou. Pauroa te ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave, ʻua roaʻa e pariraʻa nā rātou. ʻO te ʻohipa e tupu atoʻa i teie mahana, e ara, e au tātou ʻia ara, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻoia mau, i roto i te reira mārōraʻa, i roto i te reira ʻetaʻetaraʻa o te feruriraʻa o te mau pāpaʻi parau, tae noa atu i te mau Pharisea, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e riri rahi tō Ietu i teie feiā, nō te mea, nō te ʻetaʻeta o tō rātou ʻāʻau, te ʻetaʻeta o tō rātou feruriraʻa. Nā ʻō ra ʻo Ietu i te taʻata ʻo tei haʻaparuparuhia te rima, e ʻo tei fifi ra tōna rima, ʻia ora ʻoe i tō ʻoe maʻi. E, i tō Ietu faʻaoraraʻa i te maʻi o te taʻata rima paruparu, e aha te ʻōpuaraʻa a te mau ʻĀti Iuta, a te mau pāpaʻi parau e te mau Pharisea, ʻoia hoʻi te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te haʻapoheraʻa ia Ietu. ʻAita rātou hinaʻaro ra ʻia ravehia te mea maitaʻi i te mahana tāpati, mea maitaʻi aʻe nā rātou i faʻatupu i te mau ʻōpuaraʻa, i te taparahiraʻa i te taʻata. E te turu ra ia i terā manaʻo ē, mai te mea ra e hōroʻa mai Ietu i te mea faufaʻa aʻe, mea au aʻe ia nā rātou i te mea e faufaʻa ʻore. ʻOia hoʻi, i te naneraʻa i te parau nō te tāpati, nō te mea, te parau nō te tāpati, te faʻatupuraʻa i te maitaʻi. Maoti te maitaʻi o te Atua, te poieteraʻa, mai tā te ʻorometua Didier i faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i nā mahana e ono, mea maitaʻi te mau mea atoʻa, ʻāreʻa te mahana hitu, i reira tō te Atua i te raʻa ē, mea maitaʻi taua mahana ra nō te taʻata. I hāmanihia e te tāpati nō te taʻata, e ʻeiaha rā nā te taʻata e faʻanaho i tāna tāpati, nā te Atua e faʻanaho, mai te peu, te Atua, te Atua, ʻōna te fatu. ʻŌna te fatu o te mau mea atoʻa, ʻeiaha ia te taʻata ʻo tei hāmanihia mai e te Atua, nāna e faʻanaho atu i tā te Atua faʻanahoraʻa. Te nane ra ia tātou, te ʻetaʻeta ra i tō tātou feruriraʻa i tō tātou vārua. tano maitaʻi i tā tātou pūʻoiraʻa, i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana, nō te mea, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana, tei roto ia i te tahi firiraʻa. Nō te mea, e piti ʻāʻamu teie e vai nei, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te pene 3, nō te mea, tei roto tātou i te pene 3, mai te ʻīrava 20 tae roa atu i te ʻīrava 30. Nō te mea, ʻia taiʻo mai tātou i nā ʻīrava mātāmua, tē faʻatiʻahia ra i te parau nō te hoʻiraʻa o Ietu i roto i tōna ʻutuāfare, e i te mea hoʻi ē, nō te rahi o te taʻata ʻo tei peʻe mai e hinaʻaro ra i te ora i pīhaʻi iho ia Ietu, ʻaita atu ra e taime tō Ietu e te mau pipi nō te haere e tāmaʻa. E tō te fētiʻi faʻaroʻoraʻa, tae noa atu i te mau pipi, nō te mea te reira atoʻa tō rātou feruriraʻa. ʻIte ra te mea, e ʻite aʻera i roto i ʻīrava 21, e ʻite aʻera tōna ihora fētiʻi, haere aʻera rātou i rāpae au e tāpeʻa iāna, e nā ʻō hoʻi rātou ē, ʻua ʻāvaʻavahia ʻoia ānei. Nō te rahi o te ʻohipa, e ʻia au tā rātou hiʻoraʻa, e ʻaita tō Ietu i taime nō te tāmaʻa, ʻāvaʻavahia ʻo Ietu. E terā te ʻāʻamu mātāmua, e ʻere rā te reira tā tātou tuatāpaparaʻa. Terā parau i muri mai, mai te ʻīrava 22. ʻĀreʻa te mau pāpaʻi parau nō Ierutarema mai ra, ʻua nā ʻō aʻera rātou, tē au ra ʻoia ia Peretepupa, e tē tiʻavaru nei i te mau temoni, e te mana o te temoni rahi ra. ʻOia hoʻi, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻorometua Didier, i roto i te Mareko i te pene 3, ʻīrava 22, tē faʻahapa ra ʻo Ietu i te tiʻaororaʻa i te vārua temoni, nō te faʻatupu i te mau temeio atoʻa, i te mau faʻaoraraʻa maʻi atoʻa, e te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave ra, nā roto i te reira mana. ʻUa tano ānei teie faʻahaparaʻa a te mau feiā e parau tātou ē, ʻo tei ʻite, tei ia rātou ra te māramarama o te parau a te Atua i te faʻahaparaʻa e te faʻaʻohipa ra o Ietu i te vārua temoni, nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻohipa. I roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, tē haʻapāpū ra rātou, tei hea mau na rātou i te tiʻaraʻa. ʻO rātou terā e parau ra. Nō te mea, te ʻohipa hoʻi e tupu ra roa i teie nei raʻi, terā e aro roto i te maitaʻi e terā ʻino. Amen. E teie nei te maitaʻi tē rave ra i tāna tuhaʻa, e faʻariro rātou te reira nā te ʻino te reira e faʻatupu ra. Nō te mea ʻa tahi roa, ʻa tahi roa rā rātou ʻa ʻite hōʻē faʻanahoraʻa mai terā. E nā roto nō te parau tē ora mai nei, parau rā hōʻē parau tē ora mai nei, e pātia ana atu rātou e pāhonoraʻa. Tē ʻite mai te titoraʻa terā maitaʻi e terā ʻino. E aha e te rāveʻa, e faʻauta roa atu i niʻa iho iāna i te temoni mau teie. Te temoni mau nei. E ʻitehia hoʻi terā parau i muri mai, e ʻite tātou te ʻohipa a te temoni, ʻaita atu tāna ʻohipa ʻē atu. ʻOti rā, te ʻaroraʻa ia i terā māramarama, ʻia ʻore ʻia māramarama roto, ʻia ʻanaʻana roto i te māramarama o te taʻata nei. Te ʻohipa terā, i roto ia Torinetia pene, Torinetia 2 pene 4, ʻīrava 4, e taiʻo atu vau. Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te parau, tē nā ʻō ra te parau. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau. Tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao ra. ʻIa ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia, e te hōhoʻa o te Atua ra ʻia ʻanaʻana i roto ia rātou. ʻA tahi nā mua roa te parau ʻuna nei, teie ia ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Teie ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. ʻEita paʻi hinaʻaro fāriʻi te parau. E, te reira. ʻEita paʻi hinaʻaro fāriʻi. ʻUa faʻatupuhia e te temeio i mua ia rātou, ʻua ravehia te mau faʻanahoraʻa. E ʻua pāhono ʻōna i roto tā rātou mau faʻahaparaʻa. ʻUa pāhono ʻo Ietu iāna i au tō te mau haʻapiʻiraʻa tā rātou i haʻapiʻihia. E ʻaita hoʻi e rāveʻa faʻaroʻo ʻore. E faʻaroʻo ai. Te pāhonoraʻa mātāmua nei Torinetia 2 pene 4 ʻīrava 4, ʻa tahi roa, te parau ia nō te faʻaroʻo ʻore. ʻAita rātou i tiʻaturi. ʻAita paʻi rātou i tiʻaturi. E aha te parau i ʻore nei e tiʻaturi? ʻŌhie noa atu ra te tamaiti tarara te ʻō i te raveraʻa i tāna ʻohipa. ʻŌhie noa atu ra te tamaiti tarara. ʻOia te feiā i haʻapōirihia tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo. Nā vai haʻapōiri? Nā te tamaiti tarara. ʻAore te atua o teie nei ao ra, ʻia ʻore ia te māramarama o te ʻevaneria, ia o te ʻevaneria hanahana o te Metia, e o te hōhoʻa o te Atua, i ʻanaʻana mai i roto ia rātou. I roto i te reo farāni, nō te mea ʻaita i pāpaʻihia ʻōna nei, ʻia ʻore te māramarama, te māramarama o te ʻevaneria hanahana. I roto i te reo farāni, faʻahitihia ra te parau nō te intelligence. ʻIa ʻore paʻi ia, ʻia ʻore te ʻevaneria, ʻia ana ia i roto terā intelligence. I roto terā taʻo intelligence tō te reo farāni, tōna auraʻa te pāpaʻihia, noema. Noema, mea hohonu atu ā ʻōna te parau nō te māramaramaraʻa o te hōʻē taʻata. Noema, tōna auraʻa, hōʻē vāhi terā, hōʻē vāhi terā e faʻanaho ai te taʻata i tāna faʻaotiraʻa. Te reira, ʻa tahi te tiʻaturi ʻore, i ora mai teie, tāna ia ʻohipa, faʻatururiraʻa te feruriraʻa, e ʻia rave ʻōna hōʻē faʻaotiraʻa nāna. ʻIa moʻehia tā tātou tuatāmaʻiʻiraʻa nei, terā ʻaroraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua tuʻu terā ʻaroraʻa i niʻa i te raʻi, tau ʻaroraʻa ra i ʻōna nei. E aha te ʻaroraʻa i tupu, e aha mau na te ʻaroraʻa i niʻa? Te ʻaroraʻa i tupu i niʻa, e tuhaʻa nei noema, te raveraʻa ʻia faʻaoti, te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū nōna. ʻO vai? Mau merahi. Mea rahi te mau merahi i ʻāpeʻe iāna. Teie tauahi ra tā Tātani i haʻuti mai. Niʻa i te parau nō te feruriraʻa te hōʻē taʻata e ʻia faʻaoti ʻoia te hōʻē faʻaotiraʻa ē, teie te mea tano aʻe. ʻEre te hape nei. ʻEre paʻi te hape nei te ʻāpeʻeraʻa atu iā Tātani. E te ʻohipa atoʻa tā tātou i teie, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana nei, nō teie parau tāraʻi, e ʻohipa teie a te temoni. ʻAroraʻa ra ia teie. ʻIa tiʻaturi te mau taʻata ē, e hape na ʻoia. ʻAita ia te aro tā tātou i haʻapiʻiraʻa o teie nei mahana, i te tuatāmaʻiʻiraʻa nei. E teie faʻanahoraʻa. Māuruuru, ʻorometua Didier, māuruuru maitaʻi, e te tuahine Clarita, ʻia taiʻo vau mai te, i roto i te pene 3, mai te ʻīrava 23, e tae roa atu i te ʻīrava 27. Teie te parau i faʻahitihia, e taiʻo atu vau, e oti pāparau ai tāua i muri mai. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou, e haere mai iāna ra. ʻUa parau parabole atu ra ia rātou. E aha e tiʻa ai ʻia tiʻavaru Tātani ia Tātani iho? ʻIa ʻamahamaha te hōʻē pātireia, e rave iāna iho, e ʻore te reira pātireia e mau. E te fētiʻi hoʻi ʻia ʻamahamaha e rave iāna iho ra, e ʻere hoʻi te reira fētiʻi e mau. ʻOia atoʻa Tātani ʻia ʻamaha, e ʻia tamaʻi tiʻa iāna iho, e ʻore ʻoia e mau, ʻua fātata rā tōna hopeʻa. ʻAore hoʻi e taʻata e tiʻa ai ʻia tomo i te fare o te taʻata ʻetaʻeta, ʻa haru ai i tāna taoʻa, ʻia ʻore ʻoia ʻia mata i te tāpeʻa i taua taʻata ʻetaʻeta ra, ʻia nā reira rā e tiʻa ia iāna ʻia haru i tōna fare. Tē ʻite ra tāua e te tuahine Clarita, i roto i te parabole tā Ietu e hinaʻaro ra, ʻia au i terā parau ē, tē faʻatupu ra ʻo Ietu, nā roto i te mana o te temoni, o te tiaporo, i te faʻatupuraʻa i te mau temeio o tāna e rave ra, tē parau ra ʻo Ietu ē, e hoa here mā. Eʻita e tiʻa ʻia tiʻavaru Tātani ia Tātani iho, e aha tō ʻoe manaʻo, i hope i te mau manaʻo tā Ietu i hōroʻa ra? I roto i te mau ʻohipa e tupu ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou, tē ʻite ra Ietu i te hiaʻai o te mau taʻata. E tē ʻite ra Ietu te fifi o te mau taʻata e pari ra. E tae roa atu tā rātou pariraʻa, e tae roa atu paʻi tā rātou pariraʻa ē, nā te temoni, nā te tiaporo ʻo Ietu e arataʻi ra. E ʻere ānei mea teiaha te reira pariraʻa? Nō te reira Ietu, e hōroʻa Ietu i teie hiʻoraʻa nā rātou, nāhea hōʻē taʻata, nāna te fare, e temoni tō roto, nehenehe e tiʻavaru i rāpae o te temoni. Haʻamāramaramaraʻa ia rātou, pēnei aʻe ʻoutou hoʻi temoni, tē hinaʻaro ra ʻoutou i te ʻohipa a te Atua ʻia tupu. E tē hinaʻaro Ietu ʻia hiroʻa rātou ē, tē haʻapiapi noa ra rātou i te vāhi tā Ietu i haere ra nō te hōroʻa i te ora nō te taʻata. Nō te mea ʻua ʻite Ietu, tē hiʻo Ietu, hinaʻaro te taʻata i te ora, ora pae vārua, ora pae tino, e tē haʻapiapi ra te mau Pharisea, e tae roa atu i te pariraʻa ē, nā te temoni ʻōna e faʻatere ra. E aha ia? E aha ia? I haere ai tā Ietu, muso, parau ra, nō niʻa i te parau, tā tātou e te piti o te tuhaʻa, parau nō niʻa i te faʻaʻore, e aha te hara i te faʻaʻorehia. ʻUa arataʻi Ietu i tō rātou mau manaʻo, mā te faʻaʻite i te mau temeio, mā te faʻaʻite e aha te hiaʻai o te mau taʻata, e ʻaita hoʻi te mau taʻata e fāriʻi. ʻIta rātou e fāriʻi. ʻIta rātou e fāriʻi noa atu mea rahi te mau ʻohipa. L'évidence est là, tē ʻite ra rātou te ʻohipa e tupu, ʻaita rā rātou e fāriʻi. Donc, tē tīahi ra rātou, tīahi rātou i te mea i tonohia mai e te Atua, tē tīahi ra rātou i te Vārua Maitaʻi. ʻAita atu ïa, ʻaita e rāveʻa faʻahou nō rātou, i parau ai Ietu i terā, i te piti o te manaʻo i mua iho nō niʻa iho i te hara e te faʻaʻorehia. Mea ʻetaʻeta, te hinaʻaro ra paʻi ē, e tūraʻi, e tūraʻi noa, ʻeiaha paʻi e fāriʻi. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻorometua Didier, ʻia au paʻi teie pāhonoraʻa tā Ietu e faʻatae atu ra i te mau pāpaʻi parau, e te mau taʻata atoʻa, hōʻē ā tō rātou feruriraʻa. E aha paʻi e tiʻa ai ʻia tiʻavaru Tātani, ia Tātani iho. ʻIa feruri na paʻi tātou i teie mahana. Nehenehe ānei te hau farāni e faʻatupu i te tahi tamaʻi i roto i te fenua farāni? Hōʻē ā hiʻoraʻa. Teie tā Ietu e parau, nehenehe ānei ʻo Tātani e aro iho ā ia Tātani, e aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Didier? Tā ʻoe uiraʻa ē. ʻIa, taʻa ʻē roa tēnā uiraʻa tā ʻoe. E pāhono atu ia ʻoe ra, nō te fenua Taratoni ra i te pahi e tano roa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻEre ānei? ʻAe, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ïa, terā faʻahou ā, te fifi rahi ʻūna nei, mai te ʻōmuaraʻa mai, ʻaita rātou fāriʻi ia Ietu te faʻaoraraʻa mea, ʻaita rātou fāriʻi ia Ietu te piʻiraʻa mai ia Revi. ʻAita, nō te mea mau feiā hara terā. ʻAita rātou fāriʻi ia Ietu faʻaʻoreraʻa teie nei taʻata rima marō, te ʻōmuaraʻa o teie pene 3 nei. E ʻūna nei te faʻatupu faʻahou ra ʻoia i te parau temeio, e tae roa atu tōna iho ʻutuāfare. I te mea atoʻa ʻaita te fāriʻi ra. E aha atu ai ïa, maoti rā, e hoʻi hoʻi ïa i niʻa iho terā parau ē, mai te peu pauroa ē ʻaita e fāriʻi ra. Te auraʻa ra e ʻere hoʻi ïa nō te Atua ïa. Hōʻē pae feruriraʻa terā i roto i te taʻatoʻaraʻa, mai te peu ē ʻaita ʻoe piri pae, te pae rahi. Tei roto ia ʻoe i te ʻaita. ʻIa moʻehia, ʻia moʻehia, te ʻohipa atoʻa ïa e tupu ra i teie mahana. Te pae rahi o te tiʻaturiraʻa o teie mahana. Tei te tahi pae. Tei te tahi pae paʻi. ʻEiaha tō tātou e maere i te reira, e tiʻaturi hoʻi rātou i niʻa i te mea tā rātou i faʻaoti, ʻia au tā tātou hiʻoraʻa ia Torinetia piti ïa, i faʻaoti, tā rātou i faʻaoti. Nō te parau ra ʻo Tātani e teie pae, te Atua iho, Ietu iho, te Vārua Maitaʻi iho, e te tahi vārua ra, eʻita hoʻi rāua tūʻati. Eʻita rāua tūʻati. Nō te mea ʻua ʻite tātou, e te ʻōpuaraʻa, hōʻē ā ʻōpuaraʻa. Tā teie nei vārua ʻē, tāna ʻōpuaraʻa ʻē, ʻaita tōna hinaʻaro te maitaʻi o te taʻata. Te ʻohipa tāna i faʻatupu mai, e te ʻohipa ʻo tei tupu mai ia Atamu mā, e ʻia hiʻo tātou i teie mahana. Te haere noa atu ra te ʻūʻanaraʻa o te haʻapaʻoraʻa ʻore. Te haere noa atu ra te ʻūʻanaraʻa o te haʻapaʻoraʻa, eʻita hoʻi ʻōna haere te maitaʻi ra. Nō terā, nō te faʻaauraʻa i terā parau ē, ʻaita e faʻaauraʻa. I haere tino roa mai ia Ietu, mā te manaʻo ē, e tiʻaturihia ʻoia. E tē ʻitehia ra i tōna atoʻa ra tau, ʻaita atoʻa ʻōna i tāuʻarohia mai te auhia e au ia tāua. ʻO ʻōna iho teie e faʻatuʻuhia nei i te hiti. ʻIa ʻore ʻoia ʻia rave i tāna tuhaʻa, tuhaʻa aha, terā ia tā tātou i hiʻo mai, te parau nō te poieteraʻa, te hinaʻaroraʻa te maitaʻi nō te taʻata, nō te taʻata i pou mai ai. Terā paʻi ia te tahi pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Didier, e te tuahine Clarita, e aha te tahi manaʻo, i niʻa iho paʻi terā. Te faʻahoʻiraʻa Ietu i te ʻaʻamu, nō te mea tā rātou, ʻua ʻite maitaʻi Ietu e aha tā rātou hinaʻaro i te vāvāhiraʻa. Tē ʻite ra ānei, faʻahoʻiraʻa Ietu i te ʻaʻamu, tē ʻite ra, tē hiroʻa ra ānei rātou ē, ʻo rātou hoʻi tē nā reira ra. Te vāvāhiraʻa, e parau na ē, te vāvāhiraʻa, ʻo vai te vāvāhi i niʻa i te raʻi? Hurihia mai i te fenua nei. ʻUa vāvāhi te tiaporo ʻo Tātani i te mau merahi i niʻa i te raʻi, vāvāhi, divisé, eh? Haʻapaʻo mai, ʻo vai, e aha terā ʻōpuaraʻa tē rave ra Ietu i te mea maitaʻi, haʻapaʻo mai rātou e mau manaʻo ʻino, e pari, e tē tāvini ra Ietu i te tiaporo. Mea pūai terā manaʻo, eh? Te riʻariʻa ʻore, i haere Ietu i te parau nō te Vārua Maitaʻi, ʻere ānei, te auraʻa, ʻua tonohia mai vau e tōʻu Metua i tō ʻoutou fāriʻi, ʻua tonohia mai te Vārua Maitaʻi i tō ʻoutou hinaʻaro fāriʻi. ʻAita, tē haere ra ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa, i te hōʻē vāhi, ʻeita tā ʻoutou hara e faʻaʻore faʻahouhia. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i te tuahine Clarita, nō te mea, ʻua rave ʻoe i te reira pūʻoiraʻa, e tae atu vau i terā ʻīrava 28, tae roa atu i te ʻīrava 30, i roto i te Mareko i te pene 3. ʻOia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou. E tiʻa te mau hara atoʻa a te taʻata nei ʻia faʻaʻore, e te mau faʻaʻino atoʻa tā rātou e faʻaʻino ra. ʻĀreʻa ʻo te faʻaʻino i te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore roa tāna e faʻaʻorehia. E au rā iāna te pohe mure ʻore. Faʻaroʻo maitaʻi mai e hoa here mā. ʻO rātou i parau ra ē, tē au ra ʻoia i te vārua faufau. Te reira hara, eʻita roa e faʻaʻorehia. Te ʻorometua Didier, e ʻere ānei te tahi faʻaararaʻa pūai te reira ia tātou i teie mahana, ʻeiaha noa ia rātou i terā tau, mai tātou atoʻa rā i teie mahana, eʻita te reira hara e faʻaʻorehia, e aha te manaʻo, te ʻorometua Didier? E, ʻāreʻa ʻo tei faʻaʻino i te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore roa tāna e faʻaʻorehia. E au rā iāna te pohe mure ʻore. Parau rahi teie. Mea nāhea paʻi te hiʻoraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻia feruri nei paʻi rātou i teie parau. Niʻa hoʻi paʻi te parau tā rātou i haʻapiʻi noa mai tō rātou ʻāpīraʻa mai ē, terā parau ē, e Atua aroha. E ʻuna nei, e ʻuna nei te faʻahiti ra. ʻĀreʻa ʻo tei faʻaʻino te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore roa tāna e faʻaʻorehia. E terā parau, mea faufaʻa roa teie parau nō tātou pauroa tē faʻaroʻo mai nei teie parau. Te uiraʻa ïa, e aha paʻi teie parau nō te faʻaʻinoraʻa te Vārua Maitaʻi? Nō te mea, ʻia hiʻo nei mai tātou niʻa i te parau te aroha te Atua, te parau atoʻa ra, te parau atoʻa Roma te pene 5 ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, te vāhi rā i rahi ai te hara ra, ʻua rahi roa te hāmani maitaʻi i reira. Te auraʻa i teie parau, tō ʻumaʻā anaʻe te hara, nā niʻa hoʻi atu te aroha. Hara faʻahou te hara ra, maraʻa faʻahou atu te aroha i niʻa. Te reira nō te auraʻa ra, te aroha tei niʻa hoʻi ʻōna, tā tātou rā ʻīrava, ʻāreʻa te faʻaʻino i te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore roa tāna e faʻaʻorehia. Isaia te pene 1 ʻīrava 18, teie tāna parau. E te ture? E roa atu ā tā ʻoutou mau hara, e riro ia mai te ʻiona ra te huru. E auraʻa ra te fāito, te fāito, te fāito o te hara. E roaʻa ia te reira i te faʻaʻorehia. ʻĀreʻa. Tē vai noa ra ia terā uiraʻa. E aha paʻi ia te faʻaʻinoraʻa i te Vārua Maitaʻi? Isaia 55 ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, ʻa hoʻi ai ʻoia ra ia Iehova. E nāna ʻoia e aroha mai. E hoʻi i tō ʻoutou Atua. Tē rahi ra hoʻi iāna i te faʻaʻore i te hara. Teie hōʻē tuhaʻa faufaʻa roa i roto i tā tātou parau. Te uiraʻa ïa, e aha paʻi teie, te faʻaʻinoraʻa i te Vārua Maitaʻi? Te faʻaʻinoraʻa i te Vārua Maitaʻi, tei ʻō te uiraʻa rahi. ʻĀreʻa te faʻaʻino i te Vārua Maitaʻi ra, e ʻore roa tāna hara e faʻaʻorehia. E ʻere, eʻita ʻo te Atua e nehenehe e faʻaʻore te hara. Te fifi ʻuna nei, nō teie ïa i ʻore fāriʻi ʻo vai ra te Atua. Mā te ʻore fāriʻiraʻa ʻo vai te Vārua Maitaʻi. Mā te ʻore fāriʻiraʻa ʻo vai Ietu tā tātou i ʻaʻamu i rātere mai. Ara te parau nō te pohe mure ʻore o te hōʻē taʻata. Tei ʻō noa i te ʻūputa o tōna ra ʻāʻau, te fāriʻiraʻa ʻōna, ʻia moʻehia tātou i faʻaara, e taiʻo ra tātou ia Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4. Terā paʻi faʻaotiraʻa i roto i te feruriraʻa. Terā te Atua o teie nei ao, i parau faʻahaereraʻa mai tāna mau tuhaʻa, e ʻia faʻaoti hōʻē taʻata hōʻē faʻaotiraʻa nāna. Tei ʻō te parau nō te tuhiraʻa te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻinoraʻa te Vārua Maitaʻi. Te parau nō te hara, mai tā tātou taiʻo mai roto i te mau ʻīrava, ʻaita e hara i tōna nehenehe e faʻaʻore. E tiʻa iāna te mau mea atoʻa. Teie noa. ʻIa tāʻoti ana ʻoe, ʻia ʻo ʻoe e te Atua iho. Te Atua, ʻo ʻōna anaʻe te nehenehe e faʻaʻore mai te hara. ʻAita atu. ʻEiaha ʻoe e ʻimi ʻē atu, e ʻere nā roto i te faʻaitoraʻa i tā ʻoe māʻa, e ʻere mea nā roto i te tuʻuraʻa i te tāupoʻo, e ʻere mea nā roto i te tuʻuraʻa te pereue, te faʻaʻoreraʻa hara tei tō tātou Atua ra teie ʻohipa, nā vai tāʻotiʻa nā tātou iho. ʻIa aroha te Atua tō teie nei ao, ʻua hōroʻa tāna, ʻua rave roa te Atua i tāna taʻahiraʻa. Te ʻore ra e faʻaʻore, tē faʻaʻino atu ra ia tātou i te Vārua Maitaʻi, mai te mea ra ʻaita e fāriʻi ra te Vārua Maitaʻi, ʻia rave mai i tāna tuhaʻa. E hau roa atu inaha i te parau nō te faʻaʻino i te Vārua Maitaʻi. E au ia tātou hiʻo ē, ʻo vai paʻi te Vārua Maitaʻi ia. E nei tātou roto ia Ioane, ia Ioane pene 14. Ioane pene 14. ʻIa taiʻo na mai tātou i faʻahiti na ʻōna te parau nō te Vārua Maitaʻi. 14. 14. ʻIa haere mai ʻoia ra. Ā? Parau nō te Vārua Maitaʻi, ā? 14. Nāʻu hoʻi, ʻīrava 16, nāʻu hoʻi e ani i te Metua ra, e nāna e hōʻē mai i te mai, Vārua Maitaʻi. Faʻahoʻi ia ʻoutou na. ʻIa pārahi mau ʻoia i muri, e a muri noa atu ia ʻoutou na. Terā parau e te tahi. Nāna e hōroʻa mai te tahi. ʻIa tātou hiʻo terā parau te tahi, tē faʻahiti ra ʻōna te parau ia nō te Vārua Faʻaora, te parau ia nō te Vārua Maitaʻi. ʻIa haere mai te tahi, te auraʻa ra, terā te tahi, tē vai ra ia hōʻē nā mua, e terā nā mua maoti rā ʻo Ietu. Ietu iho, ʻae. ʻO Ietu iho, te auraʻa te Vārua Maitaʻi, ʻōna iho. E haʻapāpū hoʻi ʻōna i muri i te ʻō mai ʻōna i roto ia Roma, i roto ia Roma te pene 8, ʻīrava 9, ʻīrava 10, tē haʻapāpū ra ʻōna te parau ē, ʻia noho, ʻia pārahi te Vārua Maitaʻi, tei roto te Vārua ia ʻoutou ra. ʻĪrava 9, ʻīrava 10, tei roto te Metia ia ʻoutou ra. Tē haʻapāpū ra taua Vārua o te Atua ra, ʻaita atu maoti ʻo Ietu ia. ʻĀmene. ʻŌna te parau nō teie parau, nō te Vārua Maitaʻi, hōʻē tuhaʻa tā Ioane i pāpaʻi i te ʻīrava 16. Te ʻīrava pene 16, i te ʻīrava 8, i te ʻīrava 9 iho ā rā. Parau nō te Vārua Maitaʻi, teie tāna parau, ʻīrava 8. E ʻia tae mai ʻoia ra, nāna e faʻaʻite mai i tō te ao te hara. Parau te hara. Ia e te parau faʻahapa. ʻĪrava 9, ʻo te hara ra, ʻo rātou ē ʻaore i faʻaroʻo mai iāʻu. Te ʻohipa mau ia tei tupu i roto tā tātou ʻīrava i teie mahana mai te ʻāmuaraʻa mai te mau. Te ʻore pātoʻi noa ra, pātoʻi noa ra, pātoʻi noa ra ia Ietu e tāna mau haʻapiʻiraʻa, e tae roa mai nei, topa mai nei taua parau ra. Parau ia nō te ʻino a te Vārua Maitaʻi. E ʻore ʻo tāna hara e faʻaʻorehia. Tei ʻō te tuhaʻa nei parau, te parau ra, te ʻore ra i ʻite ʻo vai Ietu. ʻĪrava 9, te pene 16. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi nō teie tātararaʻa māramarama e te ʻorometua Didier. Māuruuru, ʻia pārahi mai ā, e ʻia maitaʻi mai ā. E te Atua, ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai tāmau i roto i tōna aroha mau, ʻoia mau, te reira te tātararaʻa e tiʻa ʻia tāpeʻa mai. ʻO Ietu iho teie e paraparau nei. Nō te mea, parau ʻo Ietu ē, e au iāʻu i haere. Nō te mea, ʻaita anaʻe e ʻite ia te faʻaʻo, ʻoia hoʻi terā vārua. Voilà. Terā vārua pūai, nō ʻō mai te Atua ra, e ʻohipa rahi atu. E vai noa ia ʻo Ietu i te tuhaʻa te reira ʻōna. I roto rā i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi, terā hoʻi ia vārua nō te mea, tei roto rātou i te ʻāmuiraʻa o nā mana e toru, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻohipa te Vārua Maitaʻi tei roto ia Ietu i te reira mana, ʻoia, māuruuru roa. E te tuahine Clarita, e aha atu ā te tahi, nō te mea, e parau pūai teie parau. E parau pūai pāpū roa te reira. E haʻamanaʻo na tātou, e haʻamata na tātou, te ʻu tā tātou Pīpīria i roto i te Tenete, e parauhia te parau nō te Vārua o te Atua. E ʻia faʻahope na i roto i te ʻApotarupo, te parau atoʻa ra, Vārua o te Atua, e tae noa atu i te tāne faʻaipoipo, ē? Alors, ʻia haʻamanaʻo ra tātou i te toparaʻa ka taʻata i roto i te hara, ʻua faʻaroʻo ʻore te mea ka taʻata i te Atua, e ʻere ānei? Tē nā ʻō ra te Atua ē, teie tā ʻoutou ʻohipa, e au ʻia rave, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa iāʻu, e pūpū ʻoutou i te tūtia nō te mea, e taipe te reira, nō terā, e haere mai, le vrai sauveur, te mea te faʻaora mau e tae mai. ʻUa hara ka taʻata i te Atua, hōroʻa mai te Atua i te hōʻē rāveʻa, ʻia nehenehe ka taʻata ʻia piri atu i pīhaʻi iho iāna. Te haereraʻa a Ietu i niʻa i te raʻi, mai tā ʻōrua hoʻi e parau ra, tē nā ʻō ra e tono mai au i te Vārua Maitaʻi. E tono te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa i te taʻata, nō te tauiraʻa i tō rātou feruriraʻa. Tē nā ʻō ra tē tōtō nei vau i te ʻoe, ʻaita nā ʻoe i ʻiriti mai, te auraʻa ra tē pātoʻi ra ʻoe i te Vārua Maitaʻi, haere ʻoe e tiʻi iā vai, muri mai i te Vārua Maitaʻi, nā vai e mono iāna. ʻIa nā pā. ʻO Ietu tē tiʻa ra ʻōna nō tātou e ārai. ʻO te Vārua Maitaʻi nō te taui tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, e nō te fāriʻiraʻa. ʻAita anaʻe tātou e fāriʻi i te Atua, ʻaita tātou e fāriʻi iā Ietu, ʻaita tātou e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. ʻO vai, ʻo vai tē haere mai mono i te Vārua Maitaʻi? ʻAita, ʻaita. Mai te peu ē, ʻaita e fāriʻi i te Vārua Maitaʻi nō te haere nei iā Ietu e faʻaʻore mai tā ʻoe hara. E aha tā ʻoe hara e faʻaʻorehia ai? Parau nō te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa ia tātou, te fāriʻiraʻa i te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, te fāriʻiraʻa i te mea, comment on dit, te here o te Atua, te aroha o te Atua, terā rā, ʻaita te aroha o te Atua e faʻaea noa i te parau nō te aroha. La justice, te parau-tiʻa o te Atua. E, parau mau, e aroha te Atua, terā rā, c'est un Dieu juste, e Atua parau mau, e Atua parau mau. Tē nā ʻō ra faʻarahi te Atua tōna aroha i te taʻata nei. Nō te mea, e aha te parau-tiʻa, i tōna hinaʻaro ʻia pohe pauroa. Hinaʻaro ʻōna ʻia fāriʻi pauroa, ʻia fāriʻi pauroa i te mea, i terā aroha tāna e hōroʻa mai ra, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. Teie noa tā ʻoe e parau. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, tē ʻite ra ia tātou ē, tē tūʻati ra tō tātou manaʻo, ʻoia hoʻi te fāriuraʻa tātou i niʻa iā Ietu, e Ietu anaʻe nō te mea te reira tō tātou ora. Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi parau e te ʻorometua Didier, e faʻaotiraʻa, nō te mea e 8 noa miniti e toe ra i mua ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi taʻata paʻari, e parau hoʻata, e parau haʻaferuri atoʻa ra. Nō te mea tē hiʻo noa ra ʻōna i te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻāua o te fare pure. Tē ʻite ra ʻōna i te tahi o te mau taʻata. E haere mai ra i rāpae, mai roto mai te fare pure, haere mai ra i rāpae, pupuhi te ʻavaʻava, e oti rā tā rātou pupuhiraʻa ʻavaʻava, hoʻi faʻahou i roto i te fare pure. Tē nā ʻō mai ra tōna reo iāʻu ē, ʻae. Tautaʻe. Tiʻaturi ʻoe terā te huru o te Atua. ʻIa fiu na ʻo te Atua, haere mai ʻōna i rāpae pupuhi te ʻavaʻava, te hoʻi faʻahou i roto e haʻamori ai i te Atua. Terā te huru o te Atua. Terā, ʻaita ānei hoʻi tātou, nā roto atoʻa i tā tātou mau faʻanahoraʻa, te peu tā tātou i mātau noa i te rave, i te tuhi atoʻa i te Vārua o te Atua, ʻua ʻite tātou ē, mea ʻino te reira, tāmau noa rā i te rave. Terā taua, ʻua ʻetaʻeta, ʻua ʻetaʻeta te mau Pharisea, ʻua ʻetaʻeta te mau pāpaʻi parau, i roto i tō rātou feruriraʻa, mā te ʻore i teie, mua ia rātou maoti te parau o te ora. ʻUa haere mai ʻo Ietu nō te faʻaʻite i te ora. E aha te tahi manaʻo nō te haʻamaitaʻi faʻahou atu ā te mau parau nō niʻa i te faʻaoraraʻa hara, ʻia ʻore tātou ʻia tuhi i te mana o te Vārua o te Atua, e te ʻorometua Didier. Nō terā parau tā tae faʻahiti ra, te ʻetaʻeta o te Pharisea, tae mai te mahana, mea rere tā te ʻetaʻeta ra, nō, ʻua ʻite, ʻua taiʻo te pāpaʻi, tē vai ra terā ʻetaʻetaraʻa. E hoʻi noa mai au nei terā Torinetia 2 te pene 4 ʻīrava 4, terā faʻaotiraʻa hōʻē taʻata. Tā Tātane hōhoʻa raveraʻa i te taʻata. Eʻita ʻōrua e pohe. I ʻō te faʻaotiraʻa, te hōʻē faʻaotiraʻa tā rāua i faʻaoti. Terā taime. E te faʻaotiraʻa i tā rāua i faʻaoti. Te mea i tā tātou e faʻaruru ra i teie mahana. Mai pāpū ra te pūʻoiraʻa o te faufaʻa tahito, te faufaʻa piti, terā ia piʻiraʻa a te Atua, tei hea roa Atamu, tei hea roa ʻoe. ʻIa tāhuri mai tātou i roto i te pene mea te faufaʻa ʻāpī, te parau ia nō teie mau mātoi nei, tei hea roa te ariʻi fānau ʻāpī. I roto i te faufaʻa tahito, ʻo te Atua terā e ʻimi ra. Tāhuri mai tātou i te faufaʻa ʻāpī, ʻua rave mai te Atua tāna, nā tātou teie nei te haereraʻa. Te mea ia terā e au taʻata ʻia feruri i teie mahana, te parau nō tātou nei, taʻata tātaʻitahi nei i teie mahana. ʻUa rave te Atua tāna, tātou tē vai ra tō tā tātou faʻaotiraʻa. ʻOhipa noa atu ē ʻo Tātane tāna, ʻetaʻeta noa atu ē tōna ʻāʻau. Mai tā tātou hiʻo i teie mahana nō te mau Pharisea nei, vāhi pāpū mai te au tō terā ʻāʻamu, mai te peu tē ʻetaʻeta rātou i ʻō, te auraʻa ra, terā noema, te hōʻē faʻaotiraʻa tā rātou i rave, ʻua ʻāpeʻe rātou i te faʻanahoraʻa a Tātane. I roto i teie ao, e piti nā taʻahiraʻa. Te pae o te Atua, ʻaore te pae o te tahi hinaʻaro atoʻa ra e riro ʻōna ei Atua. ʻAita hōʻē taʻahiraʻa rōpū. Pāpū maitaʻi, tā taime i parau ʻo Atamu, i parau ē ʻo Tātane terā parau ē, eʻita ʻōrua e pohe. ʻUa faʻaoti nā taʻata ra i tā rāua faʻaotiraʻa. Vāhi pāpū. E nehenehe roa rā te raveraʻa a Tātane. Mea nehenehe roa paʻi tāna faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou roto i terā mau 82, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te parau ē, e Atua ʻoutou. Parau ia nō te taʻata. Mai terā parau paʻi i ʻō nei e Atua ʻoutou, e ʻere te taʻata te Atua. E pohe ā ʻoe, te Atua e vai mure ʻore nō ʻōna. Te parau nā ʻōna terā parau e Atua ʻoutou, Te taʻo i matara mai Kelohim, Kelohim tōna auraʻa, ʻua riro ʻoe ei tiʻa nō te Atua i raro nei. Te auraʻa ra ʻua ʻī ʻoe te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa a te Atua, e te ʻohipa ra ʻoe. Taime faʻarepurepu, tāvirihia ai ʻo Atamu mā. Tē nā ʻō atoʻa ra Tātani ē, ʻaita ʻōrua e pohe, e riro mai ra mai te Atua. Mai. Te taʻo atoʻa i matara mai Kelohim. Hiʻo na tāua i roto i te feruriraʻa o Atamu mā. ʻAita rāua i hape i roto tā rāua faʻaotiraʻa. ʻAita atoʻa ra, ʻaita rā i tano i roto i te rave ʻōpua-roa-raʻa. E aha noa te parau ē, ʻaita rāua i hape i roto i te rave feruriraʻa. Nō te mea i roto i te pene 2, tē faʻanahohia ra ia rāua te tāmana-noa-raʻa, te tuʻuraʻa maʻiriraʻa te iʻoa o te parau ʻanimara. Te auraʻa ra, Kelohim ʻē nā rāua, ʻua riro ʻē nā rāua ei tiʻa. E te parau ia i te haʻutiraʻahia e Tātani i niʻa iho ia rāua, e riro mau na ʻōrua ei tiʻa nō te Atua. Te mea rā, tā rāua i ʻite. Hōʻē aʻe noa tā tātou parau nō teie mahana. Mai te taime i ʻore rāua fāriʻi i te parau a te Atua i aha, ʻua fāriʻi rāua tā te tahi. Te reira te vāhi taʻa ʻē ra. Te ʻore ra e faʻaroʻo i tā te Atua, tē faʻaroʻo ra i tā te tahi. Mai te rāua ra, ʻaita e taʻahiraʻa rōpū. Tei te hōʻē pae ʻoe, ʻaore tei te tahi pae ʻoe. ʻAita rā e taʻahiraʻa rōpū. Terā ia te hōʻē parau nō te taime nei nā tātou. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier. Te tahi mau manaʻo hopeʻa, te tuahine Clarita. Te manaʻo faʻaitoito, tō tātou oraraʻa. ʻUa ʻite tātou ē, e aha tā Ietu, tā te Atua e faʻaʻite nei nō tātou, te ʻimiraʻa i te ora nō tātou. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua haere mai Ietu i te fenua nei, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna aroha e ʻua pohe i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Nō te mea, ʻaita anaʻe Ietu i haere mai, e pohe mure ʻore tē tīaʻi mai ra ia tātou. ʻUa ʻite tātou ʻua tono mai te Atua i tōna Vārua Maitaʻi nō te tauiraʻa i tō tātou mau ʻāʻau, nō te roʻo nei nā ʻoe tē tiʻa nei i te ʻūputa e tē pātōtō nei au. ʻA ʻiriti anaʻe tō tātou mau ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi i te mau fānaʻoraʻa tā te Vārua Maitaʻi e paraparau ia tātou, ʻeiaha tātou e tūraʻi, mai tā te mau Pharisea, i te hinaʻaro e fāriʻi. Nō te mea, ʻia ʻore anaʻe tātou e fāriʻi, nō tō tātou noa ia pohe. Faʻaitoito te reira ia tātou ʻia taiʻo i te parau a te Atua, ʻia māramarama tātou i niʻa i tōna mau hinaʻaro. Nō te mea, tā Ietu hinaʻaro ra haere mai e faʻaora. Tē ʻite ra tātou i te mau hiʻoraʻa i roto i te Pīpīria, haere mai Ietu e faʻaora i te pae vārua, e i te pae tino. Haere anaʻe ia i roto i te reira ʻēʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻoia mau, e i taiʻoraʻa ʻīrava hopeʻa nā tātou, hou tātou e taʻa ʻē roa atu ai, faʻahoʻi atu ai te parau i roto i te ʻorometua Didier, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 27. ʻAore hoʻi e taʻata e tiʻa ai ʻia tomo i te fare o te taʻata ʻetaʻeta, ʻa haru ai i tāna taoʻa. ʻIa ʻore ʻoia ʻia mata i te tāpeʻa i taua taʻata ʻetaʻeta ra, ʻia nā reira rā e tiʻa ia iāna ʻia haru i tōna fare. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra Ietu, e tē faʻaʻite ra Ietu, ʻia ʻore ʻo Ietu ʻia tomo i roto i te oraraʻa o te hōʻē taʻata. ʻAita e taʻata e tāpeʻa i terā mana, nō te mea mana pūai teie mana, te mana temoni. ʻOia anaʻe ra ʻia tomo, nāna e haru, nāna e tāpeʻa, nāna e tiʻaʻamuʻamu i teie ʻenemi, ʻia ʻore teie ʻenemi i ʻohipa faʻahou, ʻia huri mai rāpae, ʻia pārahi ʻo Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. E aha te mau manaʻo hopeʻa, tō ʻorometua Didier, e oti ana, faʻaoti mai ai tā tātou pure. E roto i te puta ʻOhipa, te taime hou Ietu e faʻaruʻe mai i te fenua nei, hōʻē parau tāna i parau i te mau pipi. ʻEiaha e faʻaruʻe i Ierutarema, e tono mai vau te hōʻē mana. Te mana, terā mana, ʻōna nei faʻapāpaʻiraʻahia, dunamai. Nō roto mai te parau dunamis, te ʻohipa ia e faʻaʻohipahia atoʻa terā taʻo i teie mahana, terā parau e dynamite. Taʻa atu ra ia, mai te mea ra e terā mana, ʻite mau te taʻata i tāpeʻa. ʻAe, ʻite mau, ʻite mau ia te tiaporo, ʻite mau ia te tiaporo i tāpeʻa i taua mana ra, i taua mana ra, ʻo tei iā Ietu ra i taua mana ra, ʻaita e vāhi ʻē atu. E ʻere i te tahuʻa ra, ʻaita. Amen. Tei iā Ietu ra. Māuruuru. Faʻaoti mai tā tātou pure, māuruuru i tō ʻorometua. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe nō te paʻa parau i roto i tā mātou mau taoʻa parauraʻa. ʻIa tauturu mai ʻoe i teie nahoʻa taʻata e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā ʻoe. E i arataʻiraʻa atoʻa ia rātou iā ʻoe ra. ʻUa ʻite mātou tei iā ʻoe ra taua mana ra. ʻIa tauturu mai rā ʻoe ia mātou i roto i tā mātou tuhaʻa taʻata nei. Tā mātou teie pure i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene.